L'Alcoven, prélude. La brise fait trembler sur les eaux diaphanes les reflets ondoyants des palais radieux. Le pigeon bleu se pose au balcon des sultanes. L'air embaumé s'emplit de mille bruits joyeux. Des groupes nonchalants errent sous les platanes. Tout rit sur le Bosphore, et seuls les Alcovans, avec des cris plaintifs, rasent les flots mouvants. Ô pâles Alcovans, troupe agile et sonore, qui descendait sans trêve et montait le courant, hôte doux et plaintif des ondes du Bosphore, qui ne vous reposez comme nous qu'en mourant. Pourquoi voler ainsi sans cesse de l'aurore, et d'Asie en Europe, et de l'aube au couchant, jeter sans fin ce cri monotone et touchant? Le peuple de ces bords vous vénère et vous aime. Le pêcheur vous salue en jetant ses filets. Les enfants du rivage et le chasseur lui-même ne déciment jamais vos rangs toujours complets. Et quand le soleil tombe à l'horizon extrême, l'odalisque, entr'ouvrant la vitre des Yalis, vous suit d'un long regard à travers le treillis. On dit aux voyageurs que vous êtes les âmes des victimes sans nom qui dorment sous ces flots, corps souples et charmants d'ardentes jeunes femmes, dont la nuit et l'horreur étouffaient les sanglots. Lorsque, cousus vivants dans des toiles infâmes, l'eunuque les plongeait dans ce gouffre profond, muet comme la tombe et comme elle sans fond. Voilà pourquoi, laissant vos corps sans sépulture, servir sous les flots bleus de pâture aux dauphins, vos mânes irrités errent à l'aventure, et, sans se consoler, volent, volent sans fin. Voilà pourquoi, plaignant toujours votre torture, vous ne quittez jamais ce rivage embaumé, où vous avez souffert, vous avez aimé. Et vous avez raison, car dans ce pauvre monde, on ne vit qu'où l'on aime, et la patrie est là. Ici-bas, rien ne vaut le coin d'ombre profonde, où d'un être adoré le cœur se révéla. Que ce bonheur est lui l'éclair d'une seconde, ou qu'il ait rayonné sur un long avenir, l'âme en garde à jamais l'immortel souvenir.
Mais même sans l'amour, tes rives sont si belles, au Bosphore, et la main complaisante des dieux les revêt d'une grâce et d'une splendeur telle que l'étranger lui-même, à l'heure des adieux, sans en être attendri, ne peut s'éloigner d'elle. Et devant ce ciel pur, ces flots et ces cyprès, dis, pourquoi donc partir? Le bonheur est tout près. Et moi, j'ai fait aussi dans ta verte Arcadie. J'ai contemplé tes cieux, j'ai contemplé tes mers. J'ai reçu leur beauté dans mon âme agrandie. J'ai versé dans tes flots mes pleurs les plus amers. Et lorsque sous le coup ma raison étourdie chancelait, alors Dieu, dans sa tendre pitié, ouvrit derrière moi les bras de l'amitié. El Covan, que de fois, quand la brise ranimait à mes pieds le feu du narguilé, n'ai-je pas écouté votre plainte indécise? Sous le front de fer du caïque effilé, la vague sanglotait comme un cœur qui se brise. La lune, triste et pâle, au bord du ciel bruni, se levait, et mon cœur plongeait dans l'infini. El Covan, je sais plus d'une histoire, douce comme l'amour, triste comme la mort. Une surtout, je veux la dire à votre gloire. Comme au sein de la mer une perle qui dort, elle repose encore au fond de ma mémoire. Mais je veux la tirer de son humide écrin et montrer au soleil mon trésor sous-marin.